happen? Ah. What is it? You know, this one na another prank me. Na you dey call call. Amaka, but I never give you money. We never settle this. Oga, how many abduction I don do for you? How many I don do for you? Which one ma kill this one? Wetin happen? You wan ma kill am? Na me you wan kill? Yeah, I get it. God no go allow you. Oga, you must marry me, your man tell you next week like this. Make I go tell your parents. My parents go come una side. Prank inside prank. But you no tell me say this Oga, no, just leave me now, now. Just leave me, abeg. Amaka, you call your brother for me. Yes, yes. How much? Why you go call, you no go tell how much you give me? Wetin happen? Yeah, I don't know, no, no, wait, wait. Oga, how many abduction I wan do for you? How many abduction? What is it? See, you, na you dey call come. Na you dey call come, make you follow me side. Eh, wetin come happen? Amaka, you involve your brother. Yes, I go involve am. You involve your brother. I dey call you, no dey pick. Talk to you, dey go. You dey talk, you dey do anyhow. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Na me you push. I push you, and I will push you. Na me you push. Guy, see, all this Jesus Christ of Nazareth. See, come back.